Chicos, hoy día vamos a hacer este robot en 3 piezas. O sea, una va a ser un avión, otra va a ser una nave y la otra va a ser un auto que bloquea los ataques o eso, ¿ok? Ya, vamos allá. Y también les recuerdo que las piezas no tienen que ser del mismo color, porque el color aquí no importa. Ok, iremos por esta pieza. Y va a ser algo complicado, ¿ya? Así que... Ok, las piezas que vamos a necesitar. Ya. 2 de estas piezas. 2 de estas piezas. 2 de estas piezas. Mírenlas bien para que no se confundan. 2 de estas piezas. Y vamos ahí, ya. Primero, la parte negra la conectaremos con la blanca. Quedará así. Luego, la otra parte blanca, la larga, la de 1×2, quedaría así. Luego la otra, que puede ser de cualquier color, la pondremos abajo de la de 1×2. Y luego la de 1×1 la pondremos así. Y entonces, así quedarían las dos. Y ahora haremos el soporte. Y si no se acuerdan, les dejo una foto acá. ¡Pup! Ya, entonces ya que vieron la foto, haremos esta pieza. Y como se ve, hay que solo poner el cono aquí en el centro. Y quedaría así. Y luego juntaríamos todas las piezas. Y quedaría así. Entonces vamos a ir con la parte del torso. Transformación del autobloqueador. Bueno, así se transforma, miren. Las partes las ponemos acá atrás. Y listo, el auto ya está bloqueado. Y la parte de ponerlo en piernas es así, no hace mucha diferencia, pero se entiende. Ok, aquí tenemos el torso. Y el torso va a ser algo más complicado. Después les voy a mostrar las partes. Ya, y estas son las piezas que vamos a usar. No las puedo mostrar así en cámara sin mover porque va a ser más difícil, pero aquí se las dejo. ¿Vale? Pero lo voy a mostrar de nuevo por si no se dio. Miren, ahí. Ya, imagino que ahí se vieron todas, ¿ya? Entonces las vamos a armar así las piezas. Ok, ya lo volví a poner la pose normal. Ya, esta pieza la vamos a poner con esta de 1×1 plana. Y quedaría así. Luego, esta pieza de 4×1 la pondremos en estos hoyos, en el del medio. Por eso tiene que ser estas que tienen los hoyos. Entonces quedaría así. Y ahora, con estas piezas pondremos así. Y disculpen si otra voz se escucha, es que mi hermana también está grabando un video. Así que ya.
Vamos a lo principal. Quedaría así. Entonces esto lo tendríamos que mover. Y ahora, con otra pieza de 4 por 1, la pondremos aquí, así. Luego, esta pieza de 2 por 1 la pondremos acá, dejando un espacio del 4 por 1. Y lo mismo con esta pieza del 2 por 1 plano. Y ahora vendría la parte que serían los brazos. Aquí las piezas tienen que ser diferentes, porque si no, las armas del robot no van a funcionar tan bien. Y las pondríamos así. Y ahí tendríamos listo. Porque como ven, ya no tengo más piezas. El torso ya está listo. ¡Transformación! Ok, ya. Aquí hay que mover solo 6 piezas, ¿ya? La parte café y negra la doblaremos derecha. Así. Y luego las partes de las armas las pondremos así. Y luego la de las armas, finalmente la ponemos así. Y ya estaría listo. Y haciendo los pasos al revés, se convertiría en normal en la nave o en el... Muy bien, ahora vayamos con la cabeza. Aquí ya mostraré los materiales. Vamos, ya. Esta pieza necesitamos una. No importa si tiene los hoyos acá adelante o no. Ya. Y necesitamos 2 de estas piezas de 3. 2 de estas con 3 puntitos. Una de estas piezas. Una de nuevo de estas piezas. Una. 2 de estas piezas. Como dije antes con lo de las piernas, que no se confundan, ¿ya? 2 de estas piezas. Y una de estas piezas que hacen así. Es un mecanismo para que pueda caber el avión, ¿ya? Entonces vamos a juntar todo esto. Ya. Esta pieza la vamos a juntar con esta. Y quedaría así. Y habrá que mover la parte que se mueve de acá. Y quedaría así. Luego esta pieza la pondremos por la parte más pequeña, así. Luego la parte triangular, el clip triangular, lo pondremos así. Luego esta pieza de por 3, abajo le pondremos esta pieza de 1 por 1. Y aquí tenemos la otra ala. Y quedaría... listo. Transformación a cabeza.
Ok, ya. La transformación a la cabeza va a ser moviendo así. Mover las alas. Así. Y luego ponerlas hacia arriba. Y quedaría así. Y ahora juntaremos todas las piezas. La cabeza con el torso. Y si recuerdan, esta pieza era para que el mecanismo se junte acá con la pieza de 4x1. Y las piernas, aquí tienen que estar atentos porque aquí no la pondremos en uno de esos hoyos. La pondremos así, miren. En el segundo de estos. Acá. Y así queda nuestro robot. Muy bien, chicos, espero que les haya gustado este video. Me está tapando aquí el Secna. Les quiero decir que si les gustó, déjenle like. Mis otros videos les dejo en una tarjetita arriba a la derecha. Ahí. Y entonces nos veremos en el próximo video. ¡Chao, chao! Marica, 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 marica,